Tulos na nagkaigwa ng investigasyon ng DepEd Bicol asin DepEd Camarines Norte matapos ang pagkakadakop sa duwang empleyado kan sarong eskwelahan sa Basud, Camarines Norte na nagpapat session sa laog kang eskwelahan alas 8:50 ning pagkabanggi kan nakaaging Oktubre 6. Sigun kay Mayflower Humamil, tagapagtaram kan Department of Education Bicol, tulos man na nakipagtabangan sinda asin ang DepEd Cam Norte sa otoridad matapos na maberipika ang insidente. Ang pinakaunang action, of course, ng DepEd is to conduct an investigation. And then pangalawa is to coordinate and collaborate, makipagtulungan sa mga authorities. As of now, hindi ko maidetalye kung ano pa yung mga other specific actions ng Division Office ng Cam Norte. But rest assured na may ginagawa na pong nararapat na hakbang ang ating SDS na nandun at mga officials ng Department of Education. Tinauan doon ni Humamil na day ini dapat ikaalarma kang publiko dahil lang sa sarong isolated na kaso sa naini mantampig tututukan naman inikan sa indang opisina. Tanganing day na mautro ang siring na pangyayari, lalo na ang pagkakaimbwelto sa illegal na droga. Kung sasabihin natin na nakaka-alarm, siguro sa frequency. So far, sa ngayong taon, from January 2023 up to this month, yung mga cases na involve ang illegal drugs, dalawa pa lang naman. So, although ang gravity nito because ang involved is yung mga illegal drugs, of course, ang stand dyan palagi ng DepEd is hindi maaari iyan at hindi yan dapat konsintihin. Meron tayong polisiya at ang unang-unang ipoprotect natin dyan, of course, yung mga learners natin. At nagpahayag nauna nang nagpahayag na din ang ating Regional Director, si R.D. Gilbert Sadsad, na talagang hindi maaari na may mga ganong mga impluensya ng illegal drugs sa loob ng mga paaralan. Tulos na nag-aksyonan mga otoridad na nagresulta sa pagkakadakop kanduang sospek na sinda alias Lito, 52 anyos, na school watchman, asin alias Den, 50 anyos, driver kang eskwelahan na parehas residente kang Purok 2 Barangay Poblasyon 1, Basud, Camarines Norte. Na-recover kan mga otoridad sa lugar kang pigibuang kampat session, ang sarong aluminum foil na pigtutubod ang igwantadang shabu. 3 pidasong aluminum foil o tutor, 2 pidasong lighter na nagsisirbing burner, asin sarong inner tube nin ballpen. Sa presente, nasa kustudiya kang Basud Municipal Police Station ang mga sospek, siring man naman nakumpiskar na ebidensya para sa magkakanigon disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.